So the detergent powder will use a long time will stay like this. So a lot of the detergent powder, okay. ចំនួនពេញចិត្តគឺវាមានតម្លៃថ្លៃហើយពេលយើងដាក់សាប៊ូវាដាក់អញ្ចឹងពេលដាក់អញ្ចឹងវាអត់ដល់ពេលយើងបោកសាប៊ូវាអត់ចូលក្នុងធុងនឹងស្អាតស្អាតទេបោកយកសាប៊ូនឹងកក់ពេញហ្នឹងអញ្ចឹង This is good, okay. It can remove the detergent powder. It not stay like this, and so the kilo also very high, okay. Hello, បាទសួស្តីអ្នកនរគ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំធ្វើការទិញម៉ាស៊ីនបោកអាវសម្រាប់ប្រើប្រាស់ខ្លួនឯងអញ្ចឹងចង់ផ្ដល់យោបល់ដល់អ្នកនរគ្នាខ្លះៗអញ្ចឹង Okay, today I come here to buy the washing machine to use for myself in the Global House Cambodian. ខ្ញុំទិញនៅ Global House ប្រទេសកម្ពុជាអញ្ចឹងហើយចង់បង្ហាញពីបទពិសោធន៍ការប្រៀបធៀបអំពី Samsung washing machine ខ្ញុំធ្វើការប្រៀបធៀបពីម៉ាស៊ីនបោកអាវ Samsung ហើយនឹង ម៉ាស៊ីនបោកអាវ Hitachi អញ្ចឹងណា I will compare for you about the Samsung washing machine and the Hitachi washing machines, okay? ហើយមុនចូលធានបတ်បើសិនជាបងប្អូនថ្មីមិនទាន់បាន subscribe ជួយ channel របស់ខ្ញុំឬក៏ follow Facebook របស់ខ្ញុំពេលជួយ subscribe ជួយ channel របស់ខ្ញុំនិង follow Facebook របស់ខ្ញុំnữaបន្ត Okay, for who you not just subscribe my YouTube channel or follow my Facebook page, okay, please subscribe my YouTube channel or follow my Facebook page to get more knowledge video from me. Then you reach very useful video, okay? ហើយយើងចូលដល់ធានបတ်យើងអ្នកគ្នាបងប្អូនជួបមួយបុគ្គលិកខាង Global House របស់យើងអញ្ចឹងណាគាត់មកយល់លម្អិតមួយអំពីទូនាទីរបស់ម៉ាស៊ីនបោកអាវរបស់យើង Samsung អញ្ចឹងភាសាម៉ាស៊ីននេះយើងវាសេរីថ្មីហើយយើងជ្រើសរើសចំនួនចាំតិចចំនួន 14 គីឡូអាហ្នឹងយើងអាចបោកអាវបោកស្រោមភួយបោកពូកអីផ្សេងៗបានអញ្ចឹងណាខ្ញុំស្រឡាញ់ឲ្យប្រភេទនៅក្នុងនេះដែរមានបង្ហាវាយពូសាប៊ូនិងទឹកអូបប្រភេទនេះបើសិនជាបងប្អូនប្រើសាប៊ូម្សៅក៏បានដែរវាជួយប្រវាយពូសាប៊ូឲ្យកាន់តែច្រើនចូលជាមួយនឹងក្អៅយើងកាន់តែច្រើនវាអូបភាសាយើងប្រភេទនេះវាល្អគឺវាមានប្រភេទវាយសាប៊ូវាយអីស្រួលអញ្ចឹងណាហើយមានទឹកវាហូរយើងប្រើសាប៊ូម្សៅវាងាយកកនៅកន្លែងហ្នឹងទេអញ្ចឹងណាភាសាវាមានពេលទឹកហូរមកវាអញ្ចឹងណាហើយចំពោះមុខងារវានីមួយមាន normal quick wash super clean delicate មាន baby care មាន delicate អានេះចែកនេះសម្រាប់បោកខោកបយហើយប្រភេទនេះ rinse spin auto clean eco to clean ហើយប្រភេទនីមួយនេះយើងបើសិនជាគាត់បោកទូទៅគឺយើងយក normal អញ្ចឹងគាត់ចុចបោកភ្លើងមកគាត់ចុច Sencol យកហើយមកដល់វាលុបភ្លើងក្រហមនៅកន្លែងនេះហើយអញ្ចឹងបងប្អូន start ទៅគឺវាដំណើរការទៅអស់ហើយដល់អីគឺវាវាស់មកហើយអស់ហើយបើសិនជាបងប្អូនមានតែក្អៅត្រឹម3កាផ្លេ2កាផ្លេអីគាត់យកមុខងារទី2អាហ្នឹង quick wash អញ្ចឹងគាត់ចុច Sencol មួយទៀតមកវាលុបភ្លើងក្រហមនៅកន្លែងនេះអញ្ចឹងយើងចុច start ទៅជាការស្រេចអត់មានចាំបាច់ថាពីថាលក្ខណៈថាវាសាមញ៉ាំវាស្រួលប្រភេទនេះបាទមួយទៀតបើសិនជាយើងប្រើក្នុងរយៈពេលមួយទឹកទៅ2អាទិត្យយើងគួរតែប្រើ Eco Tube Clean នេះដើម្បីលាងសម្អាតម៉ាស៊ីនយើងក្នុងក្រៅដីខែយើងបោកកុំឲ្យវាដីច្រើនពេកអញ្ចឹងទៅវាធ្វើឲ្យស្អាតយើងបោកអត់ស្អាតហើយមានមេរោគអញ្ចឹងណាហើយទី1 sensory ថ្មីវាមានភេទ Digital Inverter នេះវាជួយសំចៃភ្លើងអញ្ចឹងណាប្រភេទនេះសំចៃភ្លើងសំចៃបាទOkay, this new model of the Samsung washing machine. It have the digital converters. This one, the modern new model, and this one the 7Gs. And so this one, the diagram the same before I ever told for all of you. And when you use 1 week or 2 weeks, should use the Eco Tube Clean.
to clean your machine. If you not clean, your machine will have the bacteria or virus can cause your skin allergies like that. Okay. One more, I want to show you more. Okay. This is Samsung. It very good. It have like this, like the fans. Yeah. So when you use detergent powder or you can say like the detergent powder you put here, so the water flow into this, so it will rotate like this, so cannot stuck up the detergent powders. Okay, and this one the water also flow also. Right, this one flow. ប្រភេទនេះយើង This one have filters. ដែលត្រង់កំតិចកំទីពីក្អាយើងអញ្ចឹងយើងអាចយកដោះមកគោះមកបានហើយមានបញ្ហាជាបញ្ហា Yeah, this one filter when you need dust you can remove ចាហ្នឹងតម្រងបងប្អូនយើងអាចលាងសម្អាតវាអញ្ចឹងទៅពេលវាមានបញ្ហាអញ្ចឹងណាបង្ហាញ20ឆ្នាំទៅលើម៉ូតូ this one for the warranty ស្អីចាំបងប្អូននេះធានារ៉ាប់រងហើយធានារបស់វាហ្នឹងហើយធានារបស់ motor ដែលមានន័យថានេះ warranty for motors អូខេជាងធានាសម្រាប់ motor ចឹងនេះការបង្ហាញនៃ Samsung ឥឡូវយើងនឹងបង្ហាញបងប្អូនអំពី Hitachi ម្ដងនេះវាជាបន្ថែមវា14គីឡូហើយតម្លៃវា$417ទេក្នុង Global House 14គីឡូហ្នឹង This one we remove the price label already, right? Meaning this one the 417 USDs. We already removed, okay. បងប្អូនឥឡូវខ្ញុំបង្ហាញ Hitachi ទៅដល់បងប្អូនទាំងគ្នា Okay, we show you the Hitachi's washing machine. Okay, you see this one only the 12 kilo is the price 590 USDs ចំពោះនេះតែ12គីឡូតែវាតម្លៃវាដល់590ចឹងណាហើយចឹង Hitachi សម្រាប់ខ្ញុំនិយាយចំណុចដែលខ្ញុំពេញចិត្តគឺទី1គឺវាមានauto cell clean នេះចឹងយើងបោកយើងមិនបាច់ចាំប្រើ Eco Tube Clean នេះគឺវាបោកទៅយើងឲ្យដើរទូរនទីហ្នឹងទៅគឺវាស្វ័យប្រវត្តិខ្លួនឯងហ្មងយើងមិនបាច់ចាំចុចលាងរយៈពេល1អាទិត្យឬក៏2អាទិត្យម្ដងអញ្ចឹងណា I like the Hitachi it have the function auto cell clean no need to operate by yourself every 1 week or 2 weeks it's will clean this machine the tram by itself automatically. Okay, this point I like, and the points ខ្ញុំចូលចិត្តចំណុចហ្នឹងត្រូវមានទៀតល្បឿនវាយើងអាចកំណត់ល្បឿនបានពួក Hitachi អាចឲ្យពូតឧទាហរណ៍400ចុំ600ចុំឬ800ចុំបានអញ្ចឹងណា Hitachi I like this two function also can select the speed of the spin 400 600 or 800 like that. Okay, so this one special I like but ចឹងវាអាចកំណត់ល្បឿនបានបងប្អូនហ្នឹងណាកំណត់400ចុំ600 800អញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែដែលវាបញ្ហាដែលខ្ញុំមិនចូលចិត្តវាហ្នឹងទី1វាមានតម្លៃថ្លៃ I don't like the very expensive also when we put the detergent powder we see like this so no like not the same the Samsung they have different view the detergent powders it can remove the detergent powder everything like clear is good do like this we use so the detergent powder we use long time we stay like this so a lot of the detergent powder okay
cho nhọn bên chất cứ về mình lại thay hái bên ăn sờ bù với đàn trắng bên đàn trắng về ăn để bên những bao sờ bù về trâu nông thông nông xa mà để bao vô sờ bù nông cọ bên đàn trắng á mình ngọc ní chẳng còn thay cho bà bọc nhóm á sầm nằm nhận học này chồng đăng vào sầm nằm nhóm năng chơi dù pet Samsung mà prá thì múa dương đi men làm lại thu thay hái về ban cà lô cua tầm lại ní của pet Hitachi nhận học này khơi nhỉ Hitachi về đập pi cà lô thế bàn tay tầm lại pram rồi chiềng chẳng hai là bây giờ bao tất sbu việc cọ lại những đạn sbu ấy sen chẳng nè. For my choice I like the Samsung because you can get the kilo higher than the Hitachi, also the price lower than. Also when we put any shampoo, it not like this. So will like this no good. This is the good, okay. It can remove the detergent powder. It not stay like this, and so the kilo also very high, okay. បានចឹងវីដេអូសម្រាប់ការជ្រើសរើសរបស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺខ្ញុំនឹងជ្រើសរើសយកប្រភេទ Samsung អញ្ចឹងណាហើយបើសិនបងប្អូនមិនទាន់បាន Subscribe YouTube Channel ក៏ Follow Facebook Page របស់ខ្ញុំអូខេជួយ Subscribe ខ្ញុំផង Okay, for who new not just subscribe my YouTube channel, follow my Facebook page. Okay, please subscribe my YouTube channel, follow my Facebook page. Okay, see you next video. Bye bye. Bye.